Priti naising tong, Priti. Nogo tojak na? Hello. Ang hamjana thangke, ako phone pai. To bata kare to ba. Taman ya rom to. Tam gosile de. Gosi ke matong sui kalang samala sa. सही बात है। Tam le hin cycle thang bako. Bo hamjaka Apple phone go chuma paina pho. Apple phone? Hingke nwng male Priti no, daila. Tamni, samung khai phan pair nang, to bono hamjago. तू समझा? Ha. Ne, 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 ne. Daila tamo samung rok tang tong khasa na. Oh, de lok lok guri tong na se, iPhone paina tabuk samung khai se. Hei, nwng tabuk daila tam bagwi samung khai tong sajama noro. O swkango Priti no propose khaio. Oh. Khabar ri kalang thangjao, jephuru iPhone paiyo, aphuru se ang nono hamjagwi sai kalang thangjao. क्या बोला? Samung khai kun dino bo 60-70 hajar karnani. Bwswk somoi ya thano asini Priti bawani chwlai kharthang bwlasa. Haida. Haida. Bo paida mano no iPhone no. Ang. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Tabuk le iPhone ni dam kha. Priti kha ni nung kha. Tam sono ro, bangra ro yak laija. Musol se biha wasir jum tuno. Nung ano paijri ma khaba? Amting. Tam no painani, boro mansa no ma. Bo pairta, hamjagwi. Acha. Nung ba ani sabla sa iPhone rwkha ka hamjaknai na. Ang tabuk rang acha kwma jimang borok hwnwi sare. Nung pulai ri simai ang kha ang tamni nung bai tongo. Da khai na ano kosto kha se samung khai rwkha sa pas soi mas. Naila samung khai mang bwswk somprai thaka. Ayini bini thangkha ang nini maliya. Phirok ride, ang painani himdi kang tap tam khaini hino rang no. Ang tam sana chang kha. Asu 70 hajar ang tap tam khaini sade. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Hin ma khna ra. Ang korsuk. Gay. Hai de mankha. Oh, hai se. Nei.